laste distsipliini ja oma vanemate austamise tähtsus. Treenike last nii, nagu ta peab käima ja kui ta on vana, ei kaltuda sellest kõrvale. Õpetussõnad 22, 6. Matele, vaata, lapsed on Issanda pärand ja emaüsa vili on tema tasu. Psalm 127, 3. Kes oma keppi säästa, see vihkab oma poega, aga kes teda armastab, karistab teda ajal. Õpetussõnad 13.24. Issanda kartuses on tugev usaldus ja tema lapsed saavad varjupaika. Õpetussõnad 14.26. Karista oma poega, kuni veel on lootust ja ära lase oma hing säästa tema nuttu. Õpetussõnad 19.18. Rumalus on seotud lapse südamega, aga parandusvits ajab selle temast kaugele. Õpetussõnad 22.15. Ära keela last kurvastamast, sest kui sa teda kepiga lööd, siis ta ei sure. Sa lööd teda kepiga ja päästad ta hinge põrkust. Õpetussõnad 23.13-14. Kepp ja noomitus annavad tarkust, aga omaette jäetud laps teeb oma ema hävisse. Õpetussõnad 29.15. Paranda oma poega, siis ta annab sulle hingamise, jah, ta rohustab su hinge. Õpetussõnad 29.17. Ja kõiki su lapsi õpetab Issand ja teie laste rahu on suur. Jesaja 54.13. Ta armastab oma poega, paneb teda sageli keppi katsuma, et tal oleks lõpuks temast room. Kes nuhib oma poega, sellel on temast room ja ta roomustab temast oma tuttavate seas. See, kes oma poega õpetab, kurvastab vaenlast ja ta roomustab tema üle oma sõprade ees. Kuigi ta isa on surnud, on ta nagu polekski surnud, sest ta on jätnud maha ühe, kes on tema enda sarnane. Kui ta elas, nägi ta teda ja tundis temast roomu ja kui ta suri, ei kurvastanud ta. Ta jättis endast maha kättemaksja oma vaenlaste vastu ja sellise, mis maksab tema sõpradele lahkuse. Kes oma pojale liiga teeb, seob ta haavad kinni ja ta sisikond läheb igast hüüdmisest närvi. Murdumata hobune muutub kangeks ja omaette jäetud laps on tahtlik. Rüüsta oma last ja ta paneb sind kartma, mängi temaga, siis ta paneb sind kurvastama. Ära naera koos temaga, et sul ei oleks temaga kurbust ja et sa lõpuks hambaid ei krikistaks. Ära anna talle nooruses vapatust ja ära pilguda tema rumaluste peale. Kummarda ta kaela, kui ta on noor ja peksa teda lapsena külgedele. Et ta ei muutuks kangekaelseks ja ei oleks sulle sõnakuulmatu ega tooks sinu südamesse kurbust. Karista oma poega ja sunni teda vaeva nägema, et tema nilbe käidumine ei saaks sulle pahandust. Sirak 30, 1-13. Astele, austa oma isa ja ema, et su elupäevad oleksid pigad maal, mille Issand, su Jumal, sulle annab. Teine, Moosese 20.12. Mu poeg, ära põlga Issanda karistamist ja ärge tütige tema nuhtlemisest. Sest keda Issand armastab, seda ta parandab, nagu isa, poeg, kellest tal on hea meel. Õpetussõnad 3.11-12. Saalomoni vanasõnad. Tark poeg rohustab isa, aga rumal poeg on tema ema raskus. Õpetussõnad 10. Esimene. Kuula oma isa, kes sind sünnitas ja ära põlga oma ema, kui ta on vana. Õpetussõnad 23.22. Lapsed, kuuletuge oma vanematele Issandas, sest see on õige. Austa oma isa ja ema. Mis on esimene käsk tõotusega, et sul läheks hästi ja sa elaksid kaua maa peal? Efeslastele 6, 1-3.
Austa oma isa kogu südamest ja ära unusta oma ema kurbust. Pea meeles, et sa oled neist sündinud. Ja kuidas sa saad neile tasuda selle, mida nad on sinu heaks teinud. Sirak 7:27-28. Kuulake mind, teie isa, lapsed ja tehke pärast seda, et te oleksite ohutu. Sest Issand on andnud isale au laste üle ja kinnitanud ema meelevalla poegade üle. Kes austab oma isa, lepitab oma pattud. Ja kes austab oma ema, see on nagu varanduse koguja. Kes austab oma isa, sellel on rõõm oma lastes ja kui ta palvetab, ootakse teda kuulda. Kes oma isa austab, sellel on pikk eluiga. Ja kes on sõnakuulelik Issandale, on oma emale trööstiks. Kes Issandat kartab, see austab oma isa ja teenib oma vanemaid nagu oma isataid. Austa oma isa ja ema nii sõnates kui tegutes, et nemad saaksid sulle õnnistust. Sest isa õnnistus rajab lastekodud, aga ema needus juurib väljaaluse. Ära ole au oma isa au üle, sest su isa teotus ei ole sulle au. Sest inimese au on tema isa aus ja ebaaus ema on lastele etteheide. Mu poeg, aita oma isa tema vanuses ja ära kurvasta teda seni, kuni ta elab. Ja kui tema mõistmine ebaõnnestub, ole temaga kannatlik ja ära põlga teda, kui oled täies jõus. Sest su isa kergendamist ei unustata ja pattude asemel lisatakse see sinu ülesehitamiseks. Su viletsuse päeval peetakse seda meeles. Ka sinu patud sulavad ära nagu jää ilusa sooja ilmaga. Kes hülgab oma isa, on nagu Jumala teotaja ja kes vihastab oma ema, on neetud Jumala poolt. Siirak 3:1-16. Kui me oma lapsi distsiplineerime, nutavad nad praegu, kuid nautivad tulevikus. Kui me ei distsiplineeri oma lapsi, nautivad nad praegu, kuid nad hakkavad tulevikus nutta. Lapsed on meie riigi tulevik. Aga kui nad vananevad ilma distsipliinita, siis milline on meie riigi tulevik? Kõik täiskasvanud halvad harjumused on need, mida ei korrigeeritud ega distsiplineeritud. Kui ta oli alles laps, peame kasvatama lapsi, kes kardavad, armastavad ja kuuletuvad Jumalale. Võtsin tüki elavad savi ja vormis seda õrnalt päevast päeva. Tulin uuesti, kui aastad olid möödas. See oli mees, keda ma vaatasin. Ta kandis ikka seda varajast muljet ja ma ei saa teda enam kunagi muuta.